السلام عليكم. Donc, la vidéo précédente, شفنا la configuration manuelle تاع les adresses IP, كيفاش نشوفوا les adresses IP, les cartes réseau, etc. في le PC تاعنا ولا في les PC تاع l'entreprise تاعنا, etc. D'accord. Donc, دركا نشوفوا quelques commandes, كيفاش نخدم ب les commandes. D'accord. انا ما عنديش، عندي un vide de commande، ما عنديش Windows par exemple. ما عنديش accès des fenêtres. D'accord. Donc, نروح l'invite de commande, donc هنا soit دير commande par CMD, donc elle a un vide de commande, d'accord. Là peut-être هنا un vide de commande، نكبروه شويه، non c'est pas grave, propriété. Bon, l'essentiel. Donc, bon, c'est pas grave. Donc, je pense à la. Donc, par exemple, كيفاش نشوف les paramètres IP, c'est-à-dire l'adresse IP تاعي par exemple. D'accord. Donc, كاين بزاف les méthodes, غادي نشوفوا quelques commandes rapidement, d'accord, ما نضيعوش الوقت معاهم. Mais juste pour avoir une idée. Donc, par exemple, كاين une commande, donc هنا تكتبها اسمها ipconfig, la configuration IP. D'accord. Donc, on dira ipconfig يعطيك كاع les paramètres تاع les interfaces تاعك, d'accord. Donc حنا شفناهم les cartes réseau tout à l'heure، هادو هما، شوف carte réseau Bluetooth, carte réseau sans fil, carte réseau locale، هادوك même virtuel, Wi-Fi, carte réseau Wi-Fi. Donc هذا ال Wi-Fi تاعنا. Donc voilà، يعطيك l'adresse IPv6 تاعها الا كانت كاينه IPv6, IPv4, l'adresse masque, l'adresse passerelle, etc. D'accord. Donc, de virtuel, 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 etc. D'accord. La carte réseau filaire, quelque part, c'est bon. Bon, ماهيش connecté, donc ما عندهاش média déconnecté. Bon, هذه sans fil, pardon. La filaire, carte réseau Ethernet, donc راهي déconnectée. D'accord. كنت كونيكتوها تقدروا تشوفوا les paramètres. Donc, هذه IP config، نعاود IP config. D'accord. تبغي تشوف كاع les paramètres تاع ipconfig, normalement دير ipconfig /all, d'accord، يعطيك les détails تاعها, d'accord، تشوف les détails تاعهم et cetera, d'accord. Donc كيما هنا تاعنا هاي ال Wi-Fi يعطيك l'adresse MAC, tout à l'heure ما عطاناش l'adresse MAC، عطانا le nom تاع la carte réseau, je sais pas, DHCP راهم activé, IPv6, ال masque, ال passerelle تاعنا ها voilà, etc. Le serveur DHCP كيسموه, l'adresse, etc. D'accord. L'adresse MAC, etc. Donc, كاع les paramètres يعطيهم لكم. ها ولا la carte réseau sans filaire, l'adresse MAC تاعها، بصح ما عندهاش adresse IP parce que راهي déconnectée, parce que قلنا l'adresse IP تكون حتى نكونوا دايرين connexion ولا مكونيكتين un réseau, sinon ما يكونش عندك adresse IP، يكون غير l'adresse MAC تاع ال fabricant. D'accord. Donc هذه IP config. D'accord. C'est pas grand chose. Donc, on dirait ipconfig avec n'importe quoi. Voilà, donc je vous dire ipconfig avec n'importe quoi, avec أي حاجة. Donc, يقول لي كاين erreur ويعطيني يعاونني. C'est-à-dire يقول لي par exemple يوري لي. C'est-à-dire par exemple باغي تشوف toutes les paramètres, donc toutes les informations, دير /all, ipconfig /all. راك باغي release, c'est-à-dire tu libères l'adresse IP, تخوي l'adresse IP. انت عندك adresse IP بغيت تخويها، donc دير ipconfig /release. مش باغي نكتبها mais ها voilà. Donc كيما هنا voilà، نوريهم لك des exemples ipconfig /release. Bon، هادو impossible واحد يحفظهم, d'accord. Donc هادي كي تجي كنت تخدم تقعد تسيي وتشوف شنو راك باغي دير وديرهم. Par exemple l'adresse IP باغي ترونوفليها، donc ipconfig، شوف هنا غير باش نديرو ipconfig /renew par exemple, d'accord. Bon، مش باغي نديرها parce que غادي يحبس لي la connexion، يعاود يدير من جديد etc. D'accord. Donc, نتوما عندكم سيو في الدار ipconfig /all /renew /help je sais pas, d'accord, أي حاجة, d'accord, /release يليبري لكم l'adresse تاعكم، l'adresse IP يخويها، c'est-à-dire etc. D'accord, c'est clair. Donc هذه ipconfig c'est une commande نستعملوها بزاف pour C'est pour la configuration ولا pour afficher la configuration IP, d'accord. نزيدو par exemple, bon, دركا غير باش pour avoir une idée, باش تكونوا فاهمين. Donc هنا عندنا راني مكونيكتي الانترنت ال PC تاعي, mais راني مكونيكتي, مانيش مكونيكتي à travers ال routeur ADSL, راني مكونيكتي à travers التليفون تاعي, d'accord. التليفون تاعي, باش تخيلوا معايا, donc التليفون تاعي c'est Ooredoo, d'accord, la puce تاعي Ooredoo. Donc Ooredoo راهي connectée لل réseau تاع Ooredoo. التليفون تاعي فيه des données mobiles. تخيلوا معايا مليح, التليفون تاعي راه مكونيكتي ال réseau تاع Ooredoo 4G, d'accord, صح. Donc الانترنت راهي كاينه في التليفون تاعي, صح. انا راني باغي نخدم في ال PC تاعي, باغي la connexion internet تكون في ال PC تاعي. Donc راكو عارفين بلي كاين partage de données, d'accord. Donc on peut partager les données mobiles, c'est-à-dire les données internet تاعنا, بارطاجوهم في un autre PC ولا un autre téléphone, etc. Donc انا راني داير partage تاع الانترنت. Donc هنا انا راني connecté دركا الانترنت à travers mon téléphone, d'accord, c'est-à-dire le réseau تاع Ooredoo, d'accord, très bien, صح. كي راني مكونيكتي دركا, donc هنا كي ندخل la carte réseau تاعي, donc هاي là, donc هما les paramètres تاعها. Donc l'adresse IP تاعي تاع ال PC تاعي, c'est 192 168 43 138, وال passerelle تاعي, c'est 192 168 43 1. غادي يسقسيني est-ce que كاين passerelle, est-ce que كاين روتور؟ انت راكم connecté ل Ooredoo, est-ce que كاين الروتور تاعنا تاعي تاع الدار؟ ما عنديش روتور. شكون يقول لنا est-ce que كاين روتور؟ ما كاينش روتور. كيفاش هنا كاين passerelle؟ حنا ال passerelle قلنا هو ال routeur, d'accord, passerelle gateway. عندنا هنا لازم نديرو l'adresse gateway هي l'adresse تاع ال passerelle تاع ال routeur de sortie, c'est le routeur de sortie من ال réseau. انا ال réseau راني هنا, PC تاعي ولا التليفون, PC تاعي, pardon, هنا. Donc كيفاش غادي يروح للانترنت؟ هذه الانترنت par exemple, هذا c'est un cas particulier, الانترنت, d'accord. Donc الانترنت, c'est un réseau تاني, d'accord, c'est le réseau global. Donc كيفاش نكونيكتي لل réseau global؟ لازم routeur. Donc وين راه الروتور؟ شكون قلنا وين راه ال routeur؟ Est-ce que راه عندي روتور؟ ما عنديش روتور. دركا كيما راني يعني مكونيكتي بالتليفون تاعي, est-ce que عندي روتور؟ راني مكونيكتي الانترنت, عندي adresse IP, عندي passerelle, عندي كلشي, voilà. Donc هنا ipconfig, donc هاي la passerelle par défaut ها هو 192 168 43 1, و l'adresse IP تاعي 192 168 43 138. Donc شكون يقولنا وين راه الروتور دركا في هذا le cas؟ Donc le routeur de sortie تاعي تاع ال PC تاعي باش نخرج من ال réseau تاعي هو التليفون تاعي, d'accord. Donc التليفون تاعي دركا il joue le rôle d'un routeur, راه يخدم خدمه روتور, معناتها راه كاين فيه table de routage داخل, يفوت les données. Donc les données من ال PC تاعي يروحوا للتليفون, من التليفون يروحوا لل réseau internet à travers Ooredoo, le réseau تاع Ooredoo, يعاود يولوا les données للتليفون, من التليفون يعاود يولوا لل PC تاعي. Donc c'est un routeur, ماشي شويه routeur, non, c'est un routeur. التليفون تاعي هو راه routeur, d'accord. واحد يقول لي كيفاش كبرتونا, شفنا الروتور حاجه كبيره, من بعد راك تقول لي التليفون routeur. Oui, ال routeur اللي كنا نهضروا عليه, c'est le routeur professionnel, كيفاش تكونفيغوري routeur, les commandes IOS, et cetera. Mais ال routeur يقدر يكون اي appareil un routeur, شويه يكون intelligent l'appareil, ممكن نكونفيغوروه comme routeur. ال PC تاعي ممكن نرده روتور, التليفون تاعي ممكن نرده روتور. كيما دركا راه روتور, هذا راه routeur, d'accord, ماشي professionnel, mais يخدم خدمه routeur, il route les données, يفوت les données من ال réseau local تاعي من الدار, d'accord, لل réseau internet, d'accord, ويبدل les adresses, et cetera, d'accord. Donc يخدم خدمه routeur, non, d'accord, صح. Donc le routeur, le passerelle par défaut, c'est tout à fait normal, 192 168 43 1. Donc هذا واش passerelle par défaut, 192 168, pardon, 43 1. هذه هو c'est l'adresse تاع التليفون تاعي, d'accord. كون ندخل فيه نشوف بلي هذه هي l'adresse تاع التليفون تاعي, d'accord. Donc هو ال routeur ADSL اللي راه عندي, d'accord. Donc ما نظنش نقدر ناكسيدي له, ما دايرينلهش 192 43, ما نظنش دايرين له interface. On va voir, non, مش ما دايرلهش interface, mais il est accessible normalement. D'accord. صح كيفاش نعرف باللي كاين حاجه accessible ونقدر نكونيكتي لها ولا لا؟ Donc كاين des commandes. Par exemple راني في réseau، راني في l'entreprise، راني هنا، d'accord، راني هنا. هاد ال PC باغي تيستي est-ce que كاين connexion مع هاد ال PC، ماشي connexion internet، c'est connexion، est-ce que راه يفوت les données. كيما حنا نرسلو des fois نرسلو des paquets، هادو les paquets نرسلوهم ونشوفو، d'accord، من est-ce que يفوت ولا ما يفوتش et cetera، يقولنا فات ولا ما فاتش. C'est la même chose. هادي سموها ping، c'est la commande ping. تجي هنا دير ping وتبينغي n'importe quel PC راه في ال PC في ال réseau تاعك ولا في un autre réseau، ما يهمش. Par exemple ندير من عندي 192 168 43 2 مثلا، مع اللي ما كانش 43 2. نشوفو qu'est-ce que ça donne. ما كانش. شوفوا هنا راه يرد لنا بلي ما كانش، impossible de joindre كدا كدا. هذا شاول ال ping كي شغل كيما ال ping-pong، ترسل message هو يرد لك، est-ce que يرد لك ولا ما يردلكش. شغل تقول له bonjour هو يرد ولا ما يردش. Donc راه يقول لك بلي بعثنا ربعه تاع les paquets، paquets envoyés 4، reçu 4، reçu 4، non، impossible. Bon هنا هو يقول لك perdu 4، d'accord. Bon راه كاين problème parce que انا يقول لك impossible de joindre، معناتها ما كانش هاد la connexion. نرسلو للمودم، نرسلو للتليفون تاعي، نشوف est-ce que ça marche. Oui، شوف هنا راه يرد لنا، d'accord. Donc هنا راه يرد لنا باللي oui، هنا envoyé 4، reçu 4، d'accord. Donc réponse بعث لنا message، donc بعثنا له 4 messages، وصلنا لنا 4 messages وعطانا شحال الوقت à peu près دا باش راح وجا، 2 millisecondes. شوف هنا 2 millisecondes، 4 millisecondes، 3 millisecondes. Chaque message la taille تاعها 32 octets وشحال دا وقت باش يوصل، d'accord. Time to live هذه شفتوها ثاني في ال TD، time to شحال le temps، شحال من روتور ممكن يفوت عليهم، c'est la durée de vie، time to live. المهم شفتوها في ال TD ولا في ال cours et cetera، d'accord، ça marche. Donc هذه la commande ping، elle est très importante. Bon، elle est très simple، ça elle est très importante، oui، باش تعرف est-ce que راك مكونيكتي ماكش مكونيكتي لهذاك ال réseau، هذاك ال PC راه فيه problème ماش فيه problème، عندكم problème، je sais pas، في l'entreprise تاعكم في l'imprimante réseau، l'imprimante ماهيش تامبريمي. Donc انا كيفاش نعرف بلي est-ce que c'est un problème تاع application ولا تاع configuration réseau ولا؟ Donc خاصني نتاكد d'abord من la configuration réseau. Donc ندير ping ونبينغي هذيك la machine، d'accord، نبينغي هذيك l'imprimante ولا n'importe quel appareil، d'accord. Voilà، دير l'adresse وتبينغيها، d'accord، 168.43.1، d'accord. Voilà. Bien sûr, on peut pinguer même أي حاجة. Par exemple, باغي نبينغي Facebook، le site تاع Facebook. Donc normalement يرد لي. D'accord. شوفوا هنا. Voilà، donc راه يرد لي. Voilà des messages يقول لي بلي راك تقدر، أي نقدر نوصل facebook.com. D'accord. قلنا له إذا تعقلوا من قبل، قلنا له nom de domaine هذا. كيفاش واحد يقول لي كيفاش راك تبينغي بال nom de domaine؟ Normalement تبينغي ب l'adresse IP. لا، pas forcément غير l'adresse IP، l'adresse IP ولا اي حاجه équivalente. Le nom de domaine هادو facebook.com، google.com، wadcnis.com، .net، .org et cetera، هادو قلناهم من قبل بالك مع les groupes تاعي. Bon، c'est pas grave، نعاودوها. Donc le nom de domaine هو c'est un raccourci vers l'adresse IP، c'est-à-dire كي نقولوا google.com، حنا كي نكتبوا google.com donc يخرج لنا la page. Par exemple نجي ندير google.com تطلع لي جوجل. كيفاش طلعت لي جوجل؟ جوجل هذه c'est quoi؟ جوجل هذه c'est une page web، page كاينه sur internet. بصح وين راهي كاينه؟ راهي كاينه quelque part. هاد la page، هاد التصويره هذه كذا، هاد الصوالح كاع، d'accord، راهم كاينين quelque part sur internet. هاد وين quelque part؟ هذا c'est un serveur، c'est un PC، d'accord، c'est un serveur تاع جوجل، d'accord، محطوط فيه هاد التصويره وهاد ال moteur de recherche et cetera. Donc انا باش شفتهم، انا غير درت google.com باش شفت هاد l'adresse IP، pardon، هاد les données، les images et cetera ولا كاع la page، معناتها راهم جاوني هادو les données جاوني من un serveur، d'accord، وصلوني هنا، d'accord، في وهران. Donc كيفاش، c'est-à-dire، pardon، معناتها راهم sauvegardés quelque part في un serveur. صح، انا كيفاش اكسيديت لهذاك ال serveur؟ هذاك c'est un serveur، c'est un PC. انا راني عندي من PC ولا من تليفون راني j'accède ل un serveur. كيفاش ناكسيدي له؟ بال réseau، d'accord. Donc c'est une connexion تاع، c'est un réseau. باش نكونيكتي لاي PC، اي appareil et cetera، قلنا في ال réseau لازم نستعملوا les adresses IP، ما عندناش حاجه اخرى، d'accord. Donc معناتها خاصني باش ن accéder لل serveur تاع جوجل خاصني l'adresse IP تاع جوجل، صح؟ بصح تخيلوا l'adresse IP تاع جوجل هي، donc خلينا نشوفوا هنا، شوف l'adresse IP تاع جوجل، تاع فيسبوك، خلينا نقولوا غير فيسبوك ولا جوجل، خلينا نسيو جوجل. Donc ping Google par exemple. Donc هي l'adresse تاع جوجل 172 217 168 36. Bien sûr ممكن تتبدل pour des raisons de sécurité et cetera. المهم معليش، غير باش نفهموا le principe. Donc هذه هي l'adresse تاع جوجل، تاع le serveur تاع جوجل. Donc 172 217 168 36، هذه l'adresse تاع le serveur تاع جوجل. Donc انا normalement pour accéder à Google ما يليقش نحط انا google.com، non، خاصني ندير 172.217.168.36، d'accord؟ Mais puisque impossible باش نحفظوا كاع les sites، تخيل جوجل خاص تحفظها هكا 172.217.168.36، Google، Facebook la même chose، مش عارف d'autres sites، Gmail la même chose et cetera. Chaque site خاص تحفظوا له l'adresse IP تاعها، impossible. Donc شا داروا؟ صنعوا les noms de domaine tout simplement. Les noms de domaine هما فقط تبسيط ال navigation تاع الانترنت، d'accord؟ في بلاصه ما تحط adresse IP تحط le nom de domaine، هو هذا le nom de domaine relié مع l'adresse IP، c'est tout، d'accord؟ Donc تشرو nom de domaine، واللي يعرف يشري les noms de domaine، كي تشروهم تكونفيغورو les noms de domaine تعطوهم des adresses IP، c'est tout، d'accord؟ تعطوه l'adresse IP تاع le serveur تاعك، d'accord؟ C'est pas grand chose. Donc ça marche, d'accord؟ Donc le nom de domaine, c'est juste un raccourci vers l'adresse IP. Donc شفنا ping, c'est bon, ça marche ping. Donc تقدر تبينغي اي حاجه. Donc la commande ping, elle est très connue, d'accord؟ Bien sûr ping تانيك عندها des paramètres. Donc شوفوا help، voilà. Donc شوفوا هنا، donc هنا يقول لك par exemple في ال ping راك باغي دير ping par exemple تشوف les adresses تاع، c'est-à-dire le nom de domaine, le nom تاع les PC. ممكن يوري لك les noms des PC. راك باغي تبعث، مش ماكش باغي تبعث 4 messages كيما هنا، par défaut c'est 4 messages، لا، باغي نبعث plusieurs. Donc ممكن دير /-n ودير le nom، d'accord؟ Par exemple ping -n 4 ولا العكس je pense، facebook.com، voilà. Donc شوف هنا غادي يبعث، وانا ندير قلت لك 4، شوف غادي نديرو par exemple 8، غادي نشوفو غادي يبعث normalement 8 messages، 4 5 6 7، تبغي jusqu'à l'infini، possible jusqu'à l'infini. المهم اي حاجه تبغي ديرها ديرها، d'accord؟ Possible ديرها. المهم تقدروا تسيو هادو les commandes، d'accord؟ تاع ping تقدروا تستعملوها، d'accord؟ كاين بزاف صوالح، d'accord؟ -t -a -n -r -s et cetera، d'accord؟ المهم ما ندخلش في ال détails هذه ليكم، روحوا سيو ping تتعلموا les commandes تاعهم، d'accord؟ C'est très très simple. شفنا ping، شفنا ipconfig، باش نشوفو ثاني le nombre de sources، c'est bon، très bien. شحال رانا درنا وقت في هاد la vidéo؟ 18 minutes، معليش. Bon، نحبسو هنا، نزيدو نديرو في une autre vidéo، نزيدو نديرو d'autres commandes. C'est clair؟ Ça marche؟ Très bien. Donc سيو الله يخليكم تبراتيكو، ديروا la pratique تاع هاد les commandes باش تقدروا تفهموهم. C'est حاجه simple، c'est pas grand chose، d'accord؟ Donc انا des fois بالك نقول des mots شويه كبار، بالك تحسبوهم حاجه كبيره، non، il suffit يكون عندكم انترنت في الدار، تقعدوا تسيو كيما تو، d'accord؟ تفهموهم، تشوفهم بلي c'est pas grand chose، تولوا تفهموا les notions de réseau، les vraies notions de réseau. كي تدخلوا les entreprises تولوا تقدروا تخدموا facilement، تفهموا بزاف صوالح، تقدروا تصنعوا les réseaux تاعكم et cetera، d'accord؟ Voilà. Donc la vidéo ان شاء الله suivante.